Тахана доккхачу гӀазотехь декъала хилла волуш волу вай къоман турпалхо Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобал дойла цуьнан, иза дагалоцуш, цунна тӀера сагӀа доккхуш вовшахкхетта вай беркате мажлисехь. Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобал дойла цуьнан, жималлехь дуьйна дахь шен долла дакъа Ӏилман некъ тӀехь дӀа а хьовзийна, Дела везаш, Делан Элча везаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен устаз везаш, массо а болу авлияаш безаш, Делан некъ тӀехь шен дегӀ а, шен са а кхоа а ца деш, Делан хьадрате вирзина волу риджалашах уггар Дала Къуръан чохь хьахийна болу сийлахь болчу къонахашах къонах ву иза. Цуьнан беркат хӀокху дуьненан йиъ маьӀӀе дӀа а кхочуш, Ахьмад-Хьаьжин цӀе хӀокху дуьнен чохь АллахӀ Дала айина лакхаяьккхина. Уггар хала киртиг тӀееанчу хенахь къоманна а шен са а, шен дегӀ а, шен хьуьнар а, шен могушалла, цхьа хӀума кхоа а ца деш, шен доьзал а хьалха а баьккхина, хӀокху некъа тӀехь къа а хьегна, сийлахь волчу АллахӀ Дала иза декъала войла, массо а меттехь вай махкахь Дела хьахор, сагӀа дахар вай сийлахьчу Дала къобал дойла, къинхетаме волчу АллахӀ Дала вай цхьаьнакхетар шен дуьхьа дойла. أحمد الحاجي، نحن بحاجة إليك، نحن نحب دين الله، تعلو بك كلمة القرآن. أحمد الحاجي، نحن بحاجة إليك. Ахьмад-Хьаьжин тӀера сагӀина делла ду хӀара, зуьжга а Дала къобал сагӀа дойла, цуьнан сине дегӀе кхочуш. Дала декъала войла. Шен гӀазот Дала къобал дойла.